Allah tegaskan dalam Al-Quran, faqala Allah Ta'ala, qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Katakan wahai Muhammad, Allah berkata, berfirman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, katakan wahai Muhammad kepada umatmu, bila mana umatmu itu cinta kepada saya, cinta kepada Allah. Kalau kalian menyatakan cinta kepada Allah, cinta kepada Rabbul Alamin, Allah nyatakan kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, wahai Muhammad, bila mana sampaikan kepada umatmu, bila mana umatmu cinta kepada saya, maka bagaimana saya akan cinta kepada mereka? Dengan jalan fattabi'uni, dengan jalan mengikuti ajaran baginda Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bohong kalau orang menyatakan cinta Allah tapi tidak cinta kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa ati Allah wa ati Rasul, ta'ala kepada Allah, ta'ala kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kalian ingin dicintai oleh Allah, ingin dicintai oleh Allah, jalannya cuma satu, ma'asyiral hadirin. Jalannya dengan kita mengikuti atas perintahnya Rasulullah dan menjauhi apa yang telah dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Inna Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم وتكرم وتحنن على سيدنا ومولانا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله فقد فاز المتقون فقال الله عز وجل بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ma'asyiral hadirin, sidang Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa dalam makna imtisal awamirillah wajtinabun nawahi, melaksanakan perintah-perintah Allah dan menjauhi apa-apa yang telah dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Itulah dari makna Allah ciptakan kita di dunia. Allah ciptakan kita di dunia bukan tujuan kita sibuk kepada dunia. Allah ciptakan kita di dunia bukan kita sibuk untuk lalai kepada Allah. Sebagaimana Allah Ta'ala menjelaskan dalam Al-Quran, faqala Allah Ta'ala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia hanya semata-mata beribadah dan menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitulah tugas daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau berdakwah 13 tahun lamanya di Mekah. Dakwah beliau selama 13 tahun di Mekah hanya mengenalkan daripada orang-orang Arab di waktu itu kepada Allah Subhanahu wa taala, tentang akidah, tentang tauhid. Begitulah dakwanya Nabi sallallahu alaihi wasallam selama 13 tahun di kota Makkah. Maka daripada itu, ma'asyiral hadirin, sidang Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Allah menciptakan di dunia kepada kita semuanya ini ada tujuan. Tujuan kita ini mencari ridha Allah, bukan hanya sibuk kepada dunia, tapi kita malah lupa kepada zat yang memberikan kita dunia. Kenapa bisa demikian? Karena daripada hati kita ini kurang mengenal Allah, daripada hati kita ini kurang mengenal kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya yang mengenalkan kita kepada Allah, yang mengenalkan kita salat, yang mengenalkan kita puasa, yang mengenalkan kita ibadah-ibadah lainnya, yaitu adalah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berkat Nabi Muhammad lah kita kenal Allah. Berkat Nabi Muhammad lah kita kenal mana yang hak, mana yang batil. Berkat Nabi Muhammad lah kita dulu berada dalam dulumat, dalam kegelapan, sehingga dalam keadaan terang menderang ini tiada lain as-sabab lil wujud Sayyidina Muhammad. Sebab daripada wujudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Makanya Allah tegaskan dalam Al-Quran, faqala Allah Ta'ala, qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Katakan wahai Muhammad, Allah berfirman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, katakan wahai Muhammad kepada umatmu, bila mana umatmu itu cinta kepada saya, cinta kepada Allah. Kalau kalian menyatakan cinta kepada Allah, cinta kepada Rabbul Alamin, Allah nyatakan kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, wahai Muhammad, bila mana sampaikan kepada umatmu, bila mana umatmu cinta kepada saya, maka bagaimana saya akan cinta kepada mereka? Dengan jalan fattabi'uni, dengan jalan mengikuti ajaran baginda Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bohong kalau orang menyatakan cinta Allah tapi tidak cinta kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa ati Allah wa ati Rasul, ta'ala kepada Allah, ta'ala kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kalian ingin dicintai oleh Allah, ingin dicintai oleh Allah, jalannya cuma satu, ma'asyiral hadirin. Jalannya dengan kita mengikuti atas perintahnya Rasulullah dan menjauhi apa yang telah dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka salah satu daripada kita dapat cintanya Allah, salah satu dapat daripada kerinduan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salah satu amalan yang mana nama kita akan ada di hatinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu adalah amalan salawat kepada baginda Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya ma'asyiral hadirin, hidup kita ini jangan lupa salawat. Kalau amal-amal yang lain, a'maluna bainal qubul war mardud illa salata ala Nabi Muhammad. Amal-amal yang lain, amal solat, amal Al-Quran, amal sedekah, amal-amal selain solawat, amal itu antara diterima oleh Allah atau tidak diterima oleh Allah, itu urusan Allah. Illa salawat ala Nabi Muhammad, kecuali salawat kepada Rasulullah, salawat itu akan sampai kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Walaupun kamu salawat kepada Nabi dengan keadaan dosa, walaupun kamu salawat kepada Nabi tanpa wudu, walaupun kamu salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan hati yang kotor, tetap salawat itu akan sampai kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Nabi bersabda dalam hadisnya, sallu haitsuma kuntum fa inna salatukum tablughuni. Salawatlah kalian dimanapun kalian berada, baik di rumah, baik di kantor, baik di jalan, baik dalam perjalanan. Ketika kalian baca salawat, salawat itu akan sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya ma'asyiral hadirin sidang Jumat yang dimuliakan Allah, tidak ada amalan yang Allah perintahkan kepada kita dan Allah kerjakan amalan itu. Allah perintahkan kita sholat, Allah tidak sholat. Allah perintahkan kita puasa Ramadan, Allah tidak puasa. Allah perintahkan kita haji bagi yang mampu, Allah tidak haji. Tapi ma'asyiral hadirin, sebelum Allah perintahkan kita salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah terlebih dahulu salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam ayat Al-Quran dijelaskan, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya salawat sama Nabi. Ini kalau kita belajar dalam ilmu alat, yusallu ini dalam makna fi'il mudhari' menunjukkan kata yadullu alal istimrar, terus menerus. Allah dan para malaikatnya tidak henti-henti salawat kepada Nabi sampai hari kiamat. Ketika Allah udah salawat, malaikat udah salawat, baru Allah perintahkan kepada kita. Kita lihat ayat selanjutnya bagaimana? Ya ayyuhalladzina amanu. Allah panggil dengan iman, ma'asyiral hadirin, bukan Islam. Banyak orang Islam tapi tidak salawat kepada Rasulullah. Banyak umat Nabi yang menyatakan, Anda kenal sama Rasul? Ya, saya kenal kepada Rasul.
Anda cinta kepada Rasul? Ya, saya cinta kepada Rasul. Tapi kalau kita lihat, dia tidak pernah berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya Allah panggil di dalam ayat ini, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, sallu wa sallimu taslima. Salawatlah dan berilah salam kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa baraka wasallam. Hanya orang-orang yang beriman yang bisa selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau Anda dalam seharinya Anda salawat kepada Nabi, itu tanda Anda sudah dekat sama Rasulullah. Ingat ma'asyiral hadirin, Allah ciptakan kita di dunia ini ada sebab. Sebab daripada siapa? Sebab daripada Nabi Muhammad. Makanya Allah nyatakan, laula kaya Muhammad ma khalaqtud dunya. Kalau bukan karena engkau wahai Rasulullah, tidak akan aku ciptakan yang namanya dunia. Malaikat-malaikat penjaga daripada pintu neraka, malaikat Israel yang tugasnya mencabut nyawa manusia. Dua malaikat ini tidak pernah tersenyum, ma'asyiral hadirin. Senyumnya hanya kepada satu orang ketika melihat wajah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaikat Jibril alaihissalam tugasnya apa? Tugasnya hanya menyampaikan wahyu daripada Allah untuk daripada para nabi-nabinya. Ketika itu Nabi berkata kepada Jibril, hai Jibril, kenapa kamu berjumpa sama saya dengan waktu-waktu yang khusus? Kenapa kamu tidak setiap detik duduk sama saya, setiap saat duduk sama saya? Apa kata Jibril? Wahai Muhammad, kalau seandainya perjumpaan saya kepada engkau itu takdir daripada saya, bukan takdir daripada Allah subhanahu wa ta'ala, niscaya setiap detik saya tidak ingin berpisah daripada engkau wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu cintanya para malaikat kepada Rasulullah. Jangankan malaikat, Allah pun sangat cinta kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya dalam hadis Rasulullah bersabda, aulan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum salatan alayya. Atau dalam hadis lain, agrabukum minni alayya yaumal qiyamah aktsarukum salatan alayya. Paling dekatnya kalian kepadaku nanti di hari kiamat tergantung berapa banyak kalian salawat kepadaku. Saya tutup khutbah Jumat dengan cerita. Ada satu cerita kehebatan salawat sama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada satu orang ini hari-harinya maksiat kepada Allah, hari-harinya lupa kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan orang ini punya tetangga orang soleh. Yang namanya orang soleh, kalau punya tetangga yang mana tetangga ini jauh daripada Allah, selalu dinasihatin dia supaya dia tobat kepada Allah. Akhirnya orang soleh ini datang kepada dia, dinasihatin, taubatlah anda kepada Allah, kembali kepada Allah sebelum datang kematian kepada anda, karena kita tidak tahu bila datang kematian itu. Dinasihatin, tapi sayang tidak pernah didengar oleh orang itu, tetap dia maksiat kepada Allah. Singkat ceritanya, sehingga orang ini meninggal dunia. Kemudian orang soleh tadi berkata, ya Allah, kasihan saya lihat tetangga saya ini belum sempat taubat sudah dipanggil oleh Allah. Saya khawatir orang ini masuk ke dalam api neraka Allah. Tiba-tiba ma'asyiral hadirin sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah, tertidurlah orang soleh itu. Kemudian dalam tidurnya apa yang terjadi? Dia melihat seseorang yang tetangganya itu berada di surganya Allah yang paling tinggi, yang paling hebat. Maka terkejutlah orang soleh tadi. Dia bertanya, kok bisa anda di tempat ini? Apakah benar atau anda salah? Maka orang tadi berkata, benar. Kenapa? Kok bisa? Maka orang tadi berkata, wahai orang soleh, iya, dulu saya emang lalai kepada Allah, saya orang yang maksiat kepada Allah. Tapi orang soleh, saya ini setiap menit tidak pernah lupa untuk membaca salawat kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berkat salawat inilah saya dibantu dan diberi syafaat oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka daripada itu, ma'asyiral hadirin, ayo kita sama-sama, ini masih bulan Muharram, akan datang nanti bulan Rabiul Awal, bulan daripada kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayo
kita sama-sama. Allah masih panjangkan umur kita. Allah masih berikan kita salat, Allah masih berikan kita kesehatan. Jangan lupa pegang tasbih Anda, baca salawat kepada Rasulullah. Apapun masalahmu, apapun ujianmu, apapun kesulitan yang Allah berikan dalam kehidupan Anda, jangan lupa pintu daripada itu semuanya, kunci daripada itu semuanya hanya salawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anda sakit, penyakit itu akan sembuh dengan wasilah dan sebab kita membaca salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita, Allah berikan kita kesehatan, dan Allah senantiasa memberikan lisan kita ini bersemangat untuk membaca salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Fa idza quri'al Qur'an fastami'u wa ansitu la'allakum turhamun. Fa idza qara'tal Qur'an fasta'idz billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashri innal insana lafi khusrin illa alladziina aamanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Barakallahu wa lakum fil Qur'anil 'azim wa sabbani wa iyyakum 'ala siratal mustaqim. Hadha min hizbil 'alim wa aqulu ma istami'tu fa astaghfiru wa lakum fastaghfiruhu innahu wal ghafurur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu ta'ala an as-sahabati rasulillah الحمد لله حمدا كثيرا كما امر واشهد ان لا اله الا الله يرحم لمن جهد به وكفر واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. ما اتصلت عين بنظر واذن بخبر من يومنا هذا الى يوم المحشر. اما بعد فيا عباد الله اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهى عنه وجزر. أن الله سبحانه وتعالى أمركم بالصلاة على النبي قديما فقال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن صحابة الكرام ذوي القدر علي والفخر الجلي ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم وكافة العشرة المبشرين بالجنة وعن سائر الأزواج رسل الله وذريته وأصحابه وتابعين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وارض عنا معهم وبهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات ويا غافر الذنوب والخطيئات. اللهم اغفر لنا وارحمنا والمسلمين وعافنا واحفظنا والمسلمين وقنا وإياهم أحسن المصائب الدنيا والدين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله أمركم بالصلاة عن ثلاث. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واسألوا من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. حي بالصلاة.